Hati Husna ni dah tak ada rasa kesian langsung. Mana cukup? Lagi, cepatlah. Berikut admin kongsi sinopsis drama Sumpah Ibuku episod 19 yang akan tayang malam ini. Suasana di dalam bilik tidur itu terasa begitu dingin dan asing. Meskipun cahaya matahari menembusi langsir jendela. Husna melangkah masuk sambil membawa dulang berisi sepiring nasi goreng dan segelas air. Gerak-geri tubuhnya mekanikal, tanpa kelembutan. Seolah-olah tugas itu hanyalah satu kewajiban yang perlu dilaksanakan tanpa melibatkan perasaan. Dia meletakkan dulang tersebut di atas meja kecil di sisi katil dengan pandangan kosong, enggan memandang wanita tua yang berada di hadapannya. Che-yam, yang duduk bersandar di kepala katil, memandang hidangan itu dengan perasaan yang bercelaru. Dia cuba melengahkan masa, memberi alasan ingin ke bilik air terlebih dahulu, sekadar untuk menangguhkan detik konfrontasi yang menyakitkan itu. Namun Husna tidak memberinya ruang. Dengan bahasa tubuh yang kaku dan wajah tanpa sebarang ekspresi, menantunya itu mendesak agar dia segera makan di situ juga. Di mata Husna tiada lagi ruang untuk berunding. Setiap kata yang keluar dari mulut ibu mentuanya kini, kedengaran seperti satu lagi potensi pembohongan. Che-yam memandang wajah menantunya dari atas katil dengan tatapan penuh rayuan. Garis-garis penyesalan jelas terukir di wajah tuanya. Dia sedar dosa-dosanya pada masa lalu telah mencipta jurang pemisah yang terlalu dalam. Dengan suara tersekat-sekat, dia cuba meruntuhkan tembok pertahanan Husna, memohon agar diberikan sedikit sahaja kepercayaan yang mungkin masih berbaki. Dia bersumpah bahwa dirinya telah berubah dan tidak lagi berniat jahat. Namun, pengakuan dan rayuan itu bagaikan angin lalu bagi Husna. Hatinya telah membeku. Luka akibat pengkhianatan itu terlalu parah. Husna berdiri di sisi katil, memandang Che-yam bukan dengan kebencian yang meluap-luap, sebaliknya dengan kekecewaan yang telah berubah menjadi ketidakpedulian mutlak. Dia menegaskan bahwa rasa belas ihsannya telah mati. Tiada lagi simpati. Che-yam terpaksa menerima hakikat pahit bahwa dirinya kini keseorangan dan terasing, walaupun duduk berhadapan dengan menantu yang suatu ketika dahulu pernah begitu menyayanginya. Di sisi lain, ketegangan yang memuncak mengubah udara di sekitar Zaim dan Syafiqah menjadi begitu menyesakkan. Zaim memandang istrinya dengan tatapan yang bercampur antara kemarahan dan ketidakpercayaan. Seolah-olah wanita di hadapannya kini telah berubah menjadi orang asing yang penuh tipu daya. Dia mengetahui perbuatan Syafiqah, namun bukannya rasa bersalah atau ketakutan yang terpancar. Sebaliknya Syafiqah membalas pandangan itu dengan senyuman sinis yang menggerunkan. Wanita itu seolah-olah tidak memiliki sedikit pun rasa takut. Dengan nada provokatif, Syafiqah mencabar suaminya. Dia mendesak dan memojokkan Zaim sehingga kesabaran lelaki itu runtuh sekelip mata. Syafiqah menginginkan perpisahan itu, menuntutnya dengan berani, seolah-olah ikatan perkawinan mereka hanyalah satu permainan membosankan. Zaim, yang tidak lagi mampu menahan emosinya akibat cabaran berterusan itu, akhirnya meletus. Dengan nafas tercungap-cungap dan suara yang tegas, dia melafazkan talak, memutuskan ikatan suci di antara mereka. Kata-kata itu meluncur tajam, menjadi noktah mutlak kepada hubungan mereka. Namun reaksi yang berlaku benar-benar di luar jangkauan akal manusia biasa. Syafiqah tidak menangis, tidak juga terdiam kaku. Sebaliknya dia ketawa. Ketawa itu kedengaran ganjil dan memekakkan telinga. Wajahnya mempamerkan kepuasan yang sakit, seolah-olah kehancuran rumah tangganya merupakan satu jenaka besar yang menggelikan. Dengan gerak-geri mengejek, dia menunjukkan bahwa satu talak sahaja tidak mencukupi baginya. Dia menuntut lebih, menginginkan kehancuran yang lebih menyeluruh, meninggalkan Zaim yang hanya mampu terpaku menyaksikan kegilaan yang telah menguasai sepenuhnya jiwa istrinya itu. Kewarasan Syafiqah kini benar-benar runtuh, hanyut ditelan karma yang menimpanya. Fikirannya kacau bilau, terperangkap dalam delusi yang diciptanya sendiri. Ketika kakinya melangkah menyusuri lorong kotor itu, pandangannya tertancap pada sosok seorang gelandangan asing yang sedang tidur beralaskan kotak kadbod.
Namun, di mata Syafiqah yang telah diselubungi kegilaan, sosok lusuh dan asing itu kelihatan persis seperti Zaim, bekas suaminya. Tanpa sebarang amaran, Syafiqah mengamuk. Dia menendang kotak-kotak dan sampah di sekeliling lelaki itu, memaksanya bangun dengan kasar. Gelandangan tersebut terjaga dalam keadaan terkejut dan ketakutan. Matanya terbeliak, kebingungan melihat wanita histeria di hadapannya. Dia coba berundur dan mempertahankan diri, sama sekali tidak memahami siapa Zaim yang dilaungkan wanita itu, namun Syafiqah tidak menghiraukan penafian lelaki tersebut. Bagi Syafiqah, realiti telah membengkok. Dia terus memojokkan gelandangan malang itu, menuduhnya sebagai suami tidak berguna yang sengaja tidur di jalanan. Emosinya berubah-ubah dengan pantas. Daripada kemarahan yang meletup-letup kepada tawa pilu yang mengerikan, dia mentertawakan Zaim yang disangkanya telah jatuh miskin, berasa puas melihat penderitaan khayalan itu. Kemuncaknya dengan pandangan kosong namun syarat dengan jijik, Syafiqah meludah ke arah lelaki yang diyakininya sebagai Zaim itu. Dia kemudian berlalu pergi sambil ketawa sendirian, meninggalkan gelandangan yang masih menggigil dalam kekeliruan di atas aspal, menjadi mangsa pelampiasan jiwa Syafiqah yang telah hancur sepenuhnya.